Батайыматыппын Хамнанан көрүҥ Халлаан көрүҥ Бу ситимҥэ сиэллэнэн Бу тэтимҥэ бир тэҥҥэ Бар сэньэҕэр көрүүлэ Бар сэгэрим үҥкүүлэ Үҥкүүлэ, үҥкүүлэ Тохтомо үҥкүүлэ Үҥкүүлэ, үҥкүүлэ Тохтомо үҥкүүлэ Үҥкүүлэ Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит, манна баар ыалдьыттар уонна кыттааччыларбыт. Өссө бір дьоро киэһэ үүнүүтүнэн күндү доҕоттор. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ үҥкүүлээ бырайыакпыт бу иккис ыйын ыытылла турар. Бүгүн оттон финалга киирии иһин киирсии күрэх буолан баран, ким эрэ кыайыылаах тахсыахтаах. Күрэх буолан баран, кыайыылаах, туруулаах хайан да бар буолар. Онон бүгүҥҥү күрэх түмүгүнэн хомойуох иһин биир пара туруоҕа. Оттон дьэ, маннык теныллахха финалга киирии бэйэтэ эмиэ кыайыы кэриэтэ буолар буоллаҕа дии. Онтон дьэ бүгүн биһиги күрэхпит туох буолар эбитий диэтэргит артыыстарга, ырыаларга, артыыстар ырыаларыгар биһиги олорбут үҥкүүлээн көрдөрүөхтэрэ. Онон дьэ бэйэтэ эмиэ кыра кэнсиэр кэриэтэ буолуоҕа. Онон күндү доҕоттор, араджыбаккаҕыт СМС-тергытын умнуман, бүгүҥҥү куоласкыт олох элбэҕи быһаарыаҕа. Сөп, ол курдук өсөтөгүл биһиги санатабыт 55 33 нүөмэргэ эһиги эрийэн эрийэн булудаттан СМС куолаһынан эһиги сөбүлээбит паараҕытыгар ыытыаххытын сөп. Бу куоластааһын үҥкүүлэр аһыдьар кэмнэригэр ааҕыллар. Өссө төгүл санатабыт 55 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаҕыт, көтөҕүт уонна сөбүлүү көрбүт паараҕыт нүөмэрин суруйаҕыт. Болҕойуҥ, СМС төлөбүрдээх. Сөп уонна биһиги кыттааччыларбытын өссө төгүл манна баар көрөөччүлэр дохсун ытыстарын тыаһынан көрсүөҕүн. Кэскилээнэ Туприна, Даниил Платонов. Кирилл Павлов уонна Диана Петрова. Дьулус Иванов, Римма Григорьева. Вячеслав Горохов уонна Ксения Потапова. Дарина Ноговицына, Алексей Павлов. Олус үчүгэй, дьэ ити курдук бу манна баар көрөөччүлэр дохсун ытыскыт тыаһынан биһиги кыттааччыларбытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ уонна буоларын курдук дьүүллүүр сүбэ астаабын кытары бүгүн билиһиннэрэбит. Ол курдук Аграфена Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын үҥкүү салаатын преподавателэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Станислав Степанов. Юрий Гурьевич Платонов аатынан Саха Республикатын Сударственный эстрада театрын артыыһа. Үҥкүлэ проект иккис сезонун кыайыылааҕа Сияна. Уонна завод үҥкүү бөлөҕүн салайааччыта үҥкүүлээ бырайыак бастакы сезоннарын миигин кытары ыытыспыт Тайбыкыт боло Айхал дойду Рязанскай. Дьэти курдук бэлиэтии көрдүгүт, биһиэхэ бүгүн дьүүллүүр сүбэҕэ бу биһиги проекпытын кытары ыкса сибээстээх дьон кэлэн олорор. Биллэн турар, дьүүллүүр сүбэ бу үҥкүүһүттэрбит, биһиги паараларбыт профессиональнай хаачыстыбаларын сыаналыахтара. Онтон күндү көрөөччүлэр эһиги сөбүлээбит паараларгытыгар куоластыргытын умнумаҥ. Өссө төгүл санатабыт, үҥкүүлүү эрэ сылдьар кэмнэригэр ааҕыллар, онон көтүппэккэ көрөн олорун. Хас биирдии паара тахсыан иннинэ урукку үҥкүүлэриттэн быһа тардан көрүөхпүт. Уонна дьэ бу алта нэдиэлэ устата төһө сайдыбыттарын тэҥниэхпит. Уонна бастакынан көрсүөххэйин Кэскилэна Туприна, Данил Платонов. Куоластыыр нүөмэргит биир. Стройбут үчүгэй, үчүгэй баайдык бэлэмнэнэ сылдьабыт. Быһырыска сразу уже бу күүстээхтик бэлэмнэнэн хаҕалаатыбыт. Ырыһыппытын талбыппыт. Ырыһыппыт эмиэ бэйэбитин кытта тэҥҥэ бэлэмнэсэр. Отто быһырыга күүстээх үчүгэй баайын күнү көрдөрүөхпүт диэммит бэйэбит наһаа эрэллээхпит. Биһэртиспит Майя Сергина ырыата аата Көстүбэт таптал диэн биһиги таптаһыахтаахпыт быһырыга. Таптаһыахтаахпыт отто жестко таптаһа дьабыт. Артыһы кытта взаимодействие бар. Оттон взаимодействие диэн билигин бу үҥкүүлүбүтүөр көрөөрүҥ. Еще бай взаимодействие толкуйдаабыппыт. Билин бэйэҕэ көрүөххэ буолла дии. Билин сразу маннык раскрывайдаабаппыт. Ити оннук үчүгэй. Ше тух. Козырь. Репетицияларбыт еще байдык бара тураллар. Биһиги театрбытыгар КМНС театрга буола турар. Мин коллегаларым бары сомоҕолоһон туруораачылар. Ырыабыт бытаан лирическай буолла, таптал туһунан, с другой стороны көрдөрөр бэйэтин. Обычно миһи барыта, биэхэ барыта энергичный, биэхэ бүгүн бытаан соҕус табылыбыт. Бұрыны өттө биһиги бэйбит, бу ааспыкка уже хайааппыт кэпсэппиппит. Бытаан үҥкүн күлүөхпүтүн наада. Үҥкүлэр барда түргэн-түргэн бардылар диэммит быһырыга бытаан шөй бай тухара таптал үҥкүүтүн күлүөххэ диэн бэйэбит иккэммит быһаарсыбыппыт. Эстрадный үҥкүү диэн бэйэтэ туспа направление, ону эти направлениены кэскилэни үчүгдүк ылынар. Мин ханыахпар эстрадный үҥкүү чэпчэки курдук мин ханаабар, хэ? Ну, Наһаа маннык чэпчэки буолбатах, хин бир движениялар, конечно, ыарахантар. Хин бир үҥкүү бэйэтэ били арахсар батта оннук курдук хин бир. Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ Куоластаан! Остуруйа дойду эн сүрүн оруолга, онтон мин биллибэт көстүбэт күлүк. Батыһа сылдьаммын, суолгун харыстыыбын, кэннигиттэн хаххалаан харайабын. Онтон түүн сулустары кытта эн түлкүн маныыбын, көрбөккөр сороҕор көстөн ылабын. Хомойор охтор түгэннэргэр куруутун аттыгар сэгэр, көстүбэт таптал быытабын, көстүбэт таптал куруутун аттыгар, көстүбэт таптал. Хомойор түгэҥҥэ үс төгүл ыарыылаах, дьоллонор кэмҥэр мин эмиэ дьоллоохпун. Истиҥник таптыырбын, тыал буолан ыллыыбын, эйиэхэ аныыбын мин бу олохпун. Онтон түүн сулустары кытта эн түлкүн маныыбын, көрбөккөр сороҕор көстөн ылабын. Хомойор охтор түгэннэргэ куруутун аттыгар сэгэр, көстүбэт таптал быһытабын, көстүбэт таптал куруутун аттыгар, көстүбэт таптал. Онтон түүн сулустары кытта эн күлгүн маныыбын, көрбүккэр сороҕор көстөн ылабын. Хомойор оххор түгэннэргэр куруутун аттыгар, көстүбэт таптал быһыытабын. Онтон түүн сулустары кытта эн түлкүн маныыбын, көстүбэт таптал. Ону тэҥҥэ Майя Сергина. Майяга улахан махтал буолуохтун. Дьүүллүүр сүбэ анаатын истиэхпитин баҕарабыт. Айхал. Дьэ, үтүө киэһэнэн барыгытыгар күндү көрөөччүлэр, кыттааччылар, дьүүллүүр сүбэ Тэ ыҥырбыккытыгар махтал, дьүүлүүр сүбэ буолар үрдээх диэн ыарахан. Билэргитин курдук оттон бастыгынан тахсар эмиэ. Бу үчүгэй баай үҥкүүһүттэри бастыгын көрөбүн. Үчүгэй баай үҥкүүлүүллэр, Кэскилээнэ Туприна, Данил Даниил Платонов да? Аха. Тон дуоһуйдум, үчүгэй баҕайы үчүгэй баай интэриэһинэй баай этап толкуйдаабыккыт. Бу үҥкүүлээх бырайыак артыыһы кытары тэҥҥэ үҥкүүлэһэр, били бэйэтин эстраднай үҥкүүһүт курдук туруорунан көрөрө. Тон бастакы сыанабыт диэн отто аан отто сыаналыам, сразу түөрт туруоран кэбиһиэм, онтон билин быһаарыаҕым. Мин ханаабар отто үчүгэй сыана, хэп ол куһаан диэбэппин. Атыттары дальше көрүөхпүт. Баҕар эһиги хаамыы үчүгэй буолуоххут, атыттар икки-үстэ буолуон сөп, ол иһин хайааман. Үчүгэй, мин олуһун диэн дуоһуйдум. Бэйэҕитигэр үчүгэй бастаҕыт, уол эмиэ маннык үҥкүүһүттэр баалларыттан киһи үөрэр эрэ. Айхалга улахан махтал. Куолас, куоласпытын, балбытын кэлиҥ оҕустурабыт, хэп? Кэлэр хырыттан. Сиян ханаатын сирпин. Үтүө кэһэннэн баргытыгар күндү көрөөччүлэр, дьүүллүүр сүбэ уонна кыттааччылар. Баргытын бу полуфинал күн хаҕаламмытынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ бүтэн эрэр. Өссө кыратык тулуйун. Мин наһаа өйдүүбүн бүтэһик күннэргэ наһаа ыарахан буолааччы. Хаһан бүтэр иннин эмиэ ханаалар киирээччилэр. Ол иһин наһаа өйдүүбүн участниктарга наһаа ыарахан. Ол гынан баран взамен наһаа элбэҕи биэрэр. Ол курдук мин бу үҥкүүгэ кэскилээнэни наһаа сөбүлээтим. Ой, наһаа нежнай, наһаа легкай, олох перышко курдук көтө сырытта. Өйдүүбүн манна муоста били арый да халтархай соҕус, ол иһин чуть-чуть били некоторые били элементы кыратык салбархай буолан биэрдэ. Аха, а так в целом постановка Кэскилээнэ, Даниил наһаа үчүгэйдик көһүннүлэр диэхпин баҕарабын. Сөп. Улахан махтал истиҥ тылларын иһин. Станислав. Үтүө кэһэннэн күндү көрөөччүлэр, кыттааччылар уонна тобу эмиэ жюри коллегаларым диэххэ сөп. Сөп. Ото бүгүн бай Кэскилээннээх Данил Чүөбай үҥкүүнү көрдүбүт. Чүөба постановка оҥорбуттар. Ырыалары да Чүөба таптал туһунан. Уонна ити Чүөбай ход булбуттар. Кэскилээн ити фишкалаахтар кэннигэр ити бүтэһик припеви кыыс Кэскилээни бэйэтэ ылласпыта Чүөбай оригинально көстөр. Постановщикка эҕэрдэ үчүгэй оказывается бу кэскилээн эн бу бытаан үҥкүүгэн туоҕун эбитте оказывается фишкан фишкан эбитте бу үҥкүүг өттө иһин аһыллан көһүннүн только туох диэ биир ноолоохпун эмиэ как всегда туох бу хас даҕаны туохтары хаҕаланыаҕыттан жюрилли олорор буола иһин кэтээн көрөр буолла туох бу баччааҕылы туох бэйэҕит сыаҥыт өссө да аһылла илик Бу уолу кытта взаимо туох бэйэ-бэйэҕит сыһыаҥҥыт үчүгэй тапталлаах таптал туһунан ырыа кэлэ турар онно бэйэ-бэйэҕит сыһыаҥҥыт манна өссө үчүгэйдик туоҕунан сырайгытынан оонньоомон мимикаҕытынан бес вообще туох даҕаны претензия суох буолла этэ. Үчүгэй постановка только бу кэскилээн отой паас курдук көрөн маһайдаҕыт хайдаарар кэмиэннэргэ ди өһүргэнимэ өһүргэнимэ хэп онно только туохаттан финал полуфинал буолла все-таки биир жюри кытаанах оҕустугар туохтуохтаах сыаналыахтаах ол иһин ол курдук дьэ кумаарым да махтал Дьэ, улахан махтал. Лаах түгэн, ол курдук көрөргү курдук бу кэскилээнэлээх Даниил дьэ командалары кэлэн тураллар. Бу мин аттыбар Даниил эбээтэ Александра Власьевна кэлэн турар. Дьэ уонна бэйэтэ эмиэ дьүүллүүр сүбэбит. Бу сиэним Даниил пааратыгар ыалдьа кэллибит. А так үҥкүүлэрэ үчүгэй баҕайы диимин олох астынным үҥкүүлэриттэн. Так Даниил былаататын туох кыра эрдэҕиттэн үҥкүүлүүрүн истибиппит бары. А так былаана 13 сааһыттан ити школа тохсус кылааһы бүтэрие дылы СВПУга Северное сияние диэн ансамблга сылдьыбыта. Онно сылдьан наһаа элбэх концерттарга, мероприятиеларга наһаа үчүгэйдик кыттыбыта. Онно туспа ол салайааччыларга махталбын тиэрдэбин. Оччотугар кытта үөрүйэх буоллаа дии? Аа, кыттан былах. Бу маннык үҥкүүлүү сылдьар кэмигэр арай туох эмит сыыһа алҕас көрөҕүн дуу киниэхэ, этэҕин дуу бэйэтигэр? Отун Данилга наһаннык сыыһа көрбөппүн үчүгэй бай курдук эрэ. Наһаа үчүгэй үҥкүүлүүр. Эн эрэ сиэниҥ үчүгэй курдук. Оннук курдук ээ. Аха. Э, буну дьэ аттыбар эмиэ бу Данил ийэтэ Оксана кэлэн турар. Мин наһаа үчүгэйдик үҥкүүлээтилэр дии санаатым. Кэскиллээнэ наоборот мин көрдөхпүнэ бу ыһырыыга олох арыллан аҕай үҥкүүлээтэ. Аха. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа маннык хас сыры аайы көрдөхпүт аайы тупсан, тупсан. Тупсан, тупсан иһэр. Сайдан иһэллэр. Аха, дьэ оттон Кэскилээнэ дьүөгэлэрэ кэлэн тураллар, биир дойдулаахтара Камелия Долганнар ассоциацияларыттан кэлэн турар дьэрэ. Хайдах сыаналаатыҥ эн? Ырыалара буоллаҕына үҥкүүлэргэр оруобуна сөп түбэспит санаатым уонна этиллэрин курдук кырдьык үҥкүүлүүллэрэ тупсан иһэр эбит. А так үчүгэй баайды үҥкүүлээтилэр. Аха. Бүгүн Кэскилээнэни кимнээх көрөн олороллоруй? Бүгүн эрэ буолуо субуота аайы буолуохтаах. Субуота аайыттан биир дойдулаахтара көрөллөр. Аймахтара, доҕотторо. Онтон көрө олороллору сөтөгүлэтиэххэ. Анаабырдарга эҕэрдэ! Сөп. Дьэ, уонна дьүөгэтэ Даяна. Уонна бииргэ үлэлиигит Ага, биһи коллегаларбыт. Онутон с самого начала наблюдайдыбыт дии көрөбүт, поддержкалыбыт, сырайы, онутон бу түгэҥҥэ эмиэ кинилэр наһаа үчүгэй выступайдаатылар. Үчүгэй арыллан үҥкүүлээтилэр. Биһи олох дуоһуйдубут, таптал дьиҥ баар эбит диэн эмоция кэллэ. Ой, наһаа үчүгэй дии. Кырдьык, дьиҥнээх таптал баар эбит. Дьэ, оттон бу кыргыттартан билигин ыйытыам. Дьэ, нүөмэргитин хайдах толкуйдаатыгыт? Эйиэхэ ким таҕыста? Эн этэн биэрбитиҥ дуо? Оһох, миэхэ кэскилээнэ бэйэтэ тахсыбыта. Олох аккаастанар вариант иин оһох этэ кыттаҕын диэбитэ. Аа, диэбитим. Кэскилээнэ мин ырыаһыт быһыытынан коллегам ырыабатах мин дьүөгэм буолар. Ол иһин бачча эппиэтинэстээх күрэххэ кытта сырыттаҕына хайаан даҕаны поддержкалыахтаахпын диэммин уһун-уһуннук бэлэмнэммиппит. Кэскилээнэлээх Даниил бэйэлэрэ туох баар эппиэтинэстээхтик сыһаннаһан үчүгэй баатык бэлэмнэммиттэрэ уонна сыана барыта без полудиһына аппыт. Оттон чэ буоллун. Оннук ээ. Батта. Дьэ, оттон хайдах үҥкүүлээтиҥ табылынна дуо? Аха, үчүгэй баайдык үҥкүүлээтибит дии саныыбын. Оказывается, бытаан үҥкүү үчүгэй эбит, чем түргэн үҥкүү диэн бэйэм бу репетициялыы сылдьаммын хайаабытым, ханаабытым. Оттон ото ону бу эстрадный үҥкүү диэн хаамый ылыммытым диэн туох ырыа тылынан биир тыл көмө буолар буо дии. Маннык гыныахтаахпыт диэн именно бу ырыа тугунан түүл бу кыыс уолу харыстыы сылдьар диэн ырыаннан ол иһин бу таптал үҥкүүтүн туруорбут дьүөгэбэр Маайаҕа ынырык улахан махтал кырдьык эрийбитим уонна олох аккаастаммаккын кыттаҕын диэбитим Уонна эн бу нүөмэри ситэрэҥҥин ыллаан биэрдин. Аха, онно ыллыыбыт диэбиппит, записьтаммыппыт, бэлэмнэммиппит уонна бу үчүгэй баай номер таҕыста. Аха, олус үчүгэй. Эн астынна аҕай туран буолахти, Данил. А? Астынным. Аха, өссө күлүҥ этэ да? Өссө күлүм. Бу оҕото бу проект сотору бүтүө дьааны кыскып бүтэһик эфир хаалла ол кэнниттэн. Күлүбүн аха. Кэскилээн өлүү. Аха, сөп. Дьэрэ оттон билигин саамай долгутуулаах түгэммит тиийэн кэллэ. Биһиэхэ биир балл биллэр, онтон дьэ атыттар истиэххэ Альберт. Истибиппит курдук олус долгутуулаах. Бу нэдиэлэҕэ дьүүллүүр сүбэбит олох кытаанах аналах кэлэн турар. Сыаналарбыт. Түт, түт, түт. Мин саныахпа дьэ куһаҕаны суоҕута финалга киирии кыдьык кытаанах соҕус буолуохтаах. Онон бүгүн дьүүллүүр сүбэ эмиэ бэйэтэ кытаанахтык оҥостон кэлэн олорор. Олус үчүгэй дьэ биһиги бу манан бүппэппит салгыы барыахпыт ол иннинэ бэрт кылгас угуйукка баран ылыаҕа. Ол курдук, күндү доҕоттор, биһиги салгыы баран иһэбит. Салгыы көрсөбүт. Кирилл Павлов уонна Диана Петрова. Кириллах Дианаҕа куоластыыр нөмергит 2. Белый покой и уют. Люди не ссорятся, люди не спорят, люди друг другу поют. Ааспыт эфир кэнтэн настроебыт үчүгэй. Ааспыкка 5-5-5 ылбыппыт. Артысу Пулана Милена Борисова. Кини таллыбыт тоҕо диэтэр кини Амма, биһи Амманан чугаспыт бары, Индия курдук ол иһин кинини талбыппыт. Хата шөбатык сөбүлэһэн үллиһи дьылбылыйын. Эстрадный үҥкүүдэ эмиэ бэйэтигэр ханнардаах, били бириэмэлэринэн иин табыллыбат биһиэхэ. Хорордор Миэхэ эмиэ циркаҕа билин үлэ элбэх баай эмиэ. Хаҥа дьыл чугаһаата, үлэбит элбээтэ. Ол онно репетиция, манна репетиция, ону Милена Борисова эмиэ, кини эмиэ бэйэтэ үлэлэрдээх, ол иһин эмиэ стыковка эмиэ табыллыбат сороҕордор, ону булан, бириэмэ булан бутут. Кирилл түргэнник сайдан иһэр буолан, үҥкүүнү чэпчэкитик ылынан иһэр, ол иһин кытаата сылдьабыт. Күндү көрөөччүлэр, телефоҥҥутун холбоон, смс-ка киирин 5533 уонна биһин ойорбутун суруйун. Биһини поддержкалаан уонна куоластаан. Сүрэҕим тобулуу үүнэр уйаҥ дууһаны киэргэтэр тыынчанан сылларга кэхтибэт таптал сибэккитэ дьон аймах барыта дьоллонон олох олорор үйэ саас харыстыыр биэбэйдиир эйигин таптал сибэкки дууһам иһигэр сырдата эйигиттэн Ей уятын булуна мин сүрэхпэр Сааскы күн кэрэтэ кэрэҕин Үйэлэр тухары үүннэрбит мин тапталым Истэн доллыр ырыабыын Ылыныы дьикти сибэккини Оччоҕо таайыаҥ тапталбын. Тылынан арын сиэдэрэй сибэккилиир Ылласта көрөгөйдүн мин сүрэҕим Сааскы күн кэрэтэ кэрэҕин Үйэлэр тухары үүннэрбит мин тапталым Истэҥ доллыр ырыабыын Ылыныы дьикти сибэккини Оччоҕо таайыаҥ тапталбын Кирилл Павлов, Диана Петрова. Ону тэҥэ ырыанан киэргэттэ Милена Борисова. Миленаҕа улахан махтал. Эһигини Аленаҕа таарабыт. Дьүүллүүр сүбэ санаатыгар көһүөххэйин. Сияна. Кирилл Павлов, Диана Петрова эҕэрдэ полуфинал күнэ хаҕаламмытынан уонна олох на уверенном үҥкүүлээтилэр дии санаатым. Холобура бу инники паараҕа кырдьыктыы баар это били взаимодействие взглядами диэн холобура ну немножко тоҥкуруҥ этилэр дии уонна кыыска холобура кэскилээнэҕэ били натянутости движения тиийбэтэҕэ ону эппэккэ хаалбыппын аһаа замечание бар а бу паараҕа буллаҕына полноценно баар диэн көрдүм и взгляд и взаимодействие как пара кыыс илиитэ атаҕа эмиэ толору баайдык көһүннэ диэхпин баҕара уонна эмиэ чэпчэки баайдык үҥкүүлээтилэр оттон мин үөрдүм онтон эбилээтим эмиэ туох диэхпиний чүй бай Улахан махтал Сиэнаҕа. Айхал санаатын истиэххэйин. Кирилл Павлов, Диана Петрова не аха маладьыастар сибиддэҕэрдилибин долгуйан бүтэн диэххэ Сэттэн полуфинал буолан мин оттон хайдах хайдыбыттарын билбэппин хомойуох иһин так оттон көрдөхпүнэ үчүгэй күлүллэр бэйэ-бэйэлэригэр маннык сибээс баар диэххэ оттон мин тугум оттон учуолай замечанием диэн. Постановщикка үксүн оттон барыта биир соҕус наар көрөр көрөрбүнэн били таптал буолла даҕаны били кэлин алгыска таарыйсаллар, көрөллөр, туох да онтон наар уларыйбат диэккит. Ол иһин били хайдыыны баҕаран, ото кинилэр буруйдара буолах була постановка диэн кинилэр бу атын үс постановщик туруорбут, да ол иһин ол постановкатыгар эрэ хэп. Уонна оттон техникаҕытыгар тон кыратык сирийгэ кыратык били таарыйан ааһааһын иһин уже то харахха наһаа быраҕаллар миэхэ инник туохтар бэйэм били туох буоламмын үҥкүүһүт буоламмын онну киин буолуохтаах диэн замечание олара били туохтан хайаан кибиһэр киһи үҥкүүгэ киирэр о били история көрө тураан ону били алҕасканыктык таарыйан кибистэҕин оттон хайаан ылаан ол уже замечаниеҕа көһөн хаалаан Сөп, улахан махтал. Станислав Николаевич. Кирилл Диана дорооболорун. Үчүгэй баҕайы үҥкүү көрдүбүт. Үчүгэй барыан талбыккыт эмиэ бэйэҕитигэр сөп түбэһэр баҕайы. Сибэккиилээх киирэн баран уол кыыһыгар бэлэхтээт, онтон ырыаһыт кыыска бэлэхтээтэ диэ. Үлүгэрдээх таптала. Туох Бу проект туххары бу кимнээх Дианалаах Кирилл бу били үстэ уже бытаан илиитимнээх туох үҥкүүнү үҥкүүлээтиит хайысхалаах. Бу бытаан үҥкүүгэ үрдээн хайда хайдан иһэллэрэ диэн көрдүм мин. Бу холобур бу бүгүҥҥү нүөмэрдэри хас даҕаны харсыһыах поддержка туттубуттар. Молодецтар. Үөһэ да поддержка баар, аллараа да поддержка баар, средняя да поддержка баар. Эп ону постановщиктарга ол иһин махталбын тиэрдэбин. Үрдээҕин оттон туоххутун бэйэҕит дааннайгытын көрөн сөптөөх туох поддержкалары ылбыттар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна туох оттон Туох өттүгэр уже бэйэ-бэйэтин чувствуйдаһар буолбуккут, бэйэ-бэйэтин уже бэйэ-бэйэтигэр сыһыаҥҥа тутайаатын да көстөр буолбут. Молодецтар, бэйэ-бэйэҕитин маннык взаимо туох үтэрсибэккэ бэйэ-бэйэҕитин кытта кэпсэтиигэ тутай уже көстөр буолбут. Молодецтар, хайгыахпын баҕарабын. Молодцы. Диана, Кирилл, эһигини Алена Атаров. Дьэ, ити курдук биһиэхэ мин аттыбар кэлэн тураллар бу Амма улууһуттан анаан-минээн айаннаан кэлбит Диана эбэтэ Наталья Прокопьевна уонна убайа Георгий кэлэн тураллар. Дьэ, эрэ оҕолор бу хайдах үҥкүүлээтилэр? Тэбис тэҥҥэ үҥкүүлэһэ тураҕын дии манна. Мин санаабар наһаа үчүгэй олох көрө-көрө үөрдүм, астынным. Таптыыр мааны сиэммин Диананы бу үҥкүүлээ проекка кытта сылдьарыттан олус диэн үөрэбит. Кини олох кыра эрдэҕиттэн үҥкүүлүүрүн сөбүлүүрэ. Первый кылааһы бүтэрэн баран музыкальная школа, оҕо музыкальная школата үөрэнэ киирбитэ уонна онно дьэ күрэх бөҕөтүгэр кыт Таан тугунан Сочинан, Москванан, Якутскайынан сылдьан Дьэ, ол үҥкүүтэ, ол кини кып-кыратыттан үҥкүүлүүрэ биһиэхэ олох өтө көстөр. Дьэн бу иннинэ ити суолуҥ хабыллан телевизор нөҥүө көрөн олордуҥ дии. Хайдах эбитий онно көрөр оҕоҕун көрөр? Олох долгуйуу кытаанах хас субуота аайы алаадьы астаан көрдөһүүлээх. Ото бүгүн алаадьылаабатаҕым да? Бүгүн айаннаан кэлбит. Дьэ, хайдах эбитий манна студияҕа Илья бэйэҥ кэлэн көрөр? Аа, үчүгэй олох. Дуоһуйан үөрэх олоробут диэбит курдук. Аха, турабыт диэ. Сөп, аха дьэри Георгий бу балтытыгар анаан дьэрэ. Дианалаах Кирилл наһаа үчүгэй күлүүлэр, наһаа талааннаахтар, наһаа баҕалаахтар онно. Та бу күрэххэ кыайыахтара диэн эрэнэбин. Аха, олус үчүгэй. Дьэ, Диана кими батан үҥкүүһүтүй? Эйигин Диана уолла маамата Кыра тоҕо сылдьан эмиэ үҥкүүлүүр этэ ансамблга. Онно биир улахан эдьиийбит эмиэ олоҕун тухары хореографынан үлэлиир. Анна Прокопьевна. Оччоно Хааныгар баар. Хааҥҥытыгар баар эбит Аха, үҥкүүһүт буолар. Аха, сөп олус үчүгэй. Дьэ, оттон мин аттыбар кэлэн турар Саяна. Саяна буоллаҕына бу үҥкүүнү туруорааччы. Төкөһөннөн Дианалаах Кириллы көрөн бараммын сразу бастакы таптал туһунан, бастакы таптал остуоруйатын туһунан үҥкүү туруорухпун баҕарбытым. Бээлэр олус үчүгэй күҥкүлүүллэр. Ону таламмыт Милена Борисова ырыатын истэммит, сразу туруоран саҕалаабыппыт, элбэх поддержкалардаах. Ону барытын кыайаннар үчүгэй баайытык күҥкүлээбиттэрэ, олус тупсубуттар, наһаа үчүгэй химиялаахтар. Олох Айхал эппитин кытары сөбүлэһэҕин. Оттон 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 аһаа буолуо. Хим мир постановщик быһыытынан ылынабын бу хас биирдии минустарбын, тохтарбын, плюстарбын барытын истэбин, барытын истэммин дальше үлэлээн иһиэҕим. Сөп, олус үчүгэй. Дьэ, аммалар диэххэ, эп ол иһин тахсыбыттар эбит Миленаҕа. Нүөмэр табылынна да эн онтон бэйэҥ артыыс киһи. Ди. Көрөр буоллаҕа. Ото мин холобура миэхэ бу ырыаны кэлэн ыллыаҥ биһини өйүөн ду диэбиттэригэр биир бэйэм өтө үөрдэҕим дьиэ тоҕо диэтэххэ бу ырыаны ыллаабатаам олус ыраатта уонна били умнуллан хаалбыт ырыа наһаа үчүгдүк били маннык санаан кэлэннэр маннык үҥкүү туруоруохтарын баҕарбыттара толорооччу киһиэхэ үрдүк дьол буллаҕа дии. Оннуттан биир дойдулаахтарым буоланнар хатарым өссө бүк эппиэтинэстээх дьомму көрө олордохторо дьэ. Оттон дьом үчү баатын күлээтилэр. Эм онно бэлэмнэниигэ олус эппиэтинэстээхтэр, кэлэн баран наар үөрэ-көтө сылдьаллар диэбит курдук ким даҕаны били олох репетиция кэмигэр кыһырсыбат да хайаабат даҕаны просто үөрэн-көтөн астынан туран дьарыктаммыттара. Хэп ол иһин былаанан хатыр эй ыччаттар шиде быһалаах Аха, чэп, олус үчүгэй, дьэ билигин саамай долгутуулаах кэммит уонна дьэ ыччаттарбыт хайдахтар эбитий ону көрүөхпүт, истиэхпит, билиэхпит. Альберт? Кириллах Дианаҕа дьүүллүүр сүбэбит. Турубут сыаналара 5, 5, 4. Барта 14 баалылыгыт олус үчүгэй, дьэ астынныгыт. Астынныбыт. Үҥкүүт табылынна баҕалаах. Та табылынна дигэр. Төшүй булла. Онтон онтон бэтим. Аха, дьэ мантай ньуонуттан көрөөччүлэрбититтэн куолаһа кэтэһэбит. Аха. Куоласта. Аха. Сөп, дьэ онто биһиги салгыы барабыт, Альберт. Салгыы биһиэхэ үһүс нүмердээх кыттааччыларбыт үҥкүүлэрин бэлэхтээри бэлэм тураллар Римма Григорьева уонна Дьулус Иванов. Кинилэргэ куоластыыр нүөмэргит үс. Олукка мин көрөрүм Олоҥхо бухатырдарын Кинилэр көлөлөрүн Силиэли сиэлэр аттарын От кудулу Ааспыт эфиргэ биһиги 5-5-5 ылбыппыт, үөр да үөр, наһаа дьоллоохпут. Постановщикпытын кытары бүгүн хаҥа көрсүөхтаахпыт. Чэһинэ бэлэммит суох, хайдах баарына то кыһалла сатыыр Главное рыһыппыт баар. Рыһыппыт эфир кэнниттэн субботаҕа сразу кэсэтэн, моменте сразу сөбүлэһэн бэйэтэ чэбаатык утары барбыта, ону улаханнык махтанабыт ыттан дии. Олох барыларын хайыбыт, хахайарын туруорукка наада. Бастаан туран аанньа Атын туох булаа дии барытын финалга киирэр булахпытына Финалга көрүөхпүтүн баҕараҕыт биһигини. Куоластаан, баһалстаан. Хайа тардабыт финалга олох туоттаах сүүйэ дии курдук олох көрөөччүлэр ахбаралара бу. Артыспыт Елена Файрушина! Аны ырытан аһал бахти, аны талда тала ол онно эмиэ холоро мөккүһүбүт. Хайдах настроениялаах киирэбитин билбэппит, хайдах стили таларбытын эмиэ билбэппит. Ха, блин, төһө кыалларынан то блин кыһаламмыт көрдөрүөхпүт, дьүүллээн, сүбэлээн. Күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ ыалдьааччылар, биһиги үҥкүүбүтүн күүтэр, кэтэһэр көрөөччүлэрбитигэр барҕа махтал уоннаттан бу ыһырыга эмиэ өйүөххүттэнэринэбит куоластаан биһиэхэ үҥкүүлүүр бириэмэбитигэр бары баһаалыста. Улуус улууһунан маннык ыыталлар социальнай күннэргэ дии. Онуттан көрөбүт ааҕабыт уонна өссө төгүл эрэнэбит эһиги өйүөххүт диэммит уоннуттан куоластыаххыт диэн. Биһиэхэ куоластаа! Ийэ мичээрэ, өрүү истиҥ кэрэ, Күн уотуттан мэлдьи күндү курдук, Көй ыраас салгынтан күүстээх курдук өрүү. Ийэ, ийэ мичээрэ күндү кэрэ, Ийэ мичээрэ элбэххэ үөрэтэр, Эйэҕэс буоларга, эйэни буларга, Сырдыкка эрэ сыдьаайа сылдьарга, Ийэ, ийэ мичээрэ, сырдык кэрэ. Ийэ мичээрэ, искэр иҥэрэ, Олоххо тапталы бар дьоҥҥо махталы, Эр хорсун санааны, эрэллээх буолууну. Ийэ, ийэ мичээрэ истиҥ кэрэ, Ийэ мичээрэ элбэххэ үөрэтэр, Эйэҕэс буоларга, эйэни буларга, Сырдыкка эрэ сыдьаайа сылдьарга, Ийэ, ийэ мичээрэ сырдык кэрэ. Ийэм ичээрэ элбэххэ үөрэтэр, Эйэҕэс буоларга, эйэни буларга, Сырдыкка эрэ сыдьаайа сылдьарга, Ийэ, ийэм ичээрэ сырдык эрэ. Ийэм ичээрэ элбэххэ үөрэтэр, Эйэҕэс буоларга, эйэни буларга, Сырдыкка эрэ сыдьаайа сылдьарга, Ийэ, ийэм ичээрэ сырдык эрэ. Сырдык кэрэ. Дьулус Иванов, Римма Григорьева уонна Ирина Файрушина. Наачыга нүөмэр көрдөрдүлэр. Ирина эһигитини Алена Катарабыт. Уонна дьүүллүүр сүбэ анаатыгар көһөбүт. Айхал. Тон Дьулус, Римма дорооболорун, молодецтар. Ийэ мичээрин оттон көрдүгүт быһылаах батта да. Хамай то сүрүн туохпут ол буллаа дьэ. Ийэ мичээрэ баар буллаана, мичээрдээбит буллаана, улаата сатаммыт диэбит курдук. Аха. Дьулус молодец. Оттон оттон эттэххинэ оттон мичээрэ аҕыйах этэ Дьулус киэнэ. Риммара киэнин көрөбүн олох. Аан бастаан оттон зеркальный күлээтилэр онно үчүгэй кытта аан бастаан Римма ийэ ду диэн санаатым. Ийэ мичээр наар мичээрдээн мана сылдьар. Оттон онтон чаттан өйдөөтүбүт ити Ирина ийэлэрэ эбит диэн. Оттон постановкатын оттон то үчүгэй. Наһаа хайаабаппын. Оттон Өссө Дьулус кытаатыаххын наада, образкар киирэҥҥин, туох диэххэ оттон. Кыыһын билигин хайыы сылдьар, эйигин тащигин аһа диэххэ, тонучул эттэххинэ, эн кини кинини өссө хайаан биэриэххин наада. Поддержкалаан. Поддержкалаан. Өссө күүскүн. Так, Улахан махтал, Айхалга. Сияна. Здраволарун. Полуфиналынан эҕэрдэ. Дьулус молодец. Бу манна видеолары көрдөрбүттэрэ дии, бу иннинээҥи эфирдэри быһа тардан. Үрдээҕин хайдыбыккын дьин көрдүм. Мичээр диэбиккэ дылы мичээр кыдьык аҕыйах этэ. Ийэтиттэн кыбыһынна ду хайдах туу. Кыратык маннык симик паайтык үҥкүүлээтэ уонна мэниктээбэтэ. Кыратык ыарахан соҕус буолан биэрдэ. Онтон Римма күлэн-үөрэн отто оҕо-оҕо курдук көһүннэҕэ дии, мэниктээн хайаан чэ. Онтон Дьулус кыратык ыарахан соҕустук көһүннэ. Кыратык хараан кырыытынан көрөр игин партнершатын бу кэнниттэн туох кэлэр этэй диэн. Вот. Бу Иренаны көтөҕөргөр ой диэммин дьиккинным холобура. Чуть-чуть этэҥҥэ табылынна. А так молодец, сүрдээҕин хайдыбыккын диэхпин баҕарабын. Молодец. Сөп. Янаҕа улахан махтал. Станислав Николаевич. Дьулус Римма дорооболорун. Үчү баарыан ылбыккыт Ангелина Файрушина Емичээрэ диэн ырыата. Кини творчествотыгар уонна ырыаларыгын билиин даҕаны истэбин, сөбүлээн билиин даҕаны фанатпын диибин. Урут ким Ангелина ырыаһыт буоларын тахсан биллэрэр даҕаны үрдээҕин кини сольнай концерттарын оҥороллор үрдээҕин кыттыбыппыт биһиги элбэх фантасовка бээ оҥорон ырыаларын үҥкүү бээ оҥорон эмиэ бу курдук үҥкүүлээппит харахпар ута көстөн кэллэ. Уонна бу кыргыт Кыыһа Елена бачча үчүгэй баҕайытык ийэтин репертуарыттан хатаһаха дьонугар хахалыырын сөбүлээччилэргэ билин да ыллаан иһитинэр сылдьарын наһаа үчүгэй. Ол иһин махтал тылбын тыл билэтиэхпин баҕарабын. Уонна өссө моментын тубаһанан бүгүн маама оҕоһун аастаах билиндин күлүү сылдьар. Бүгүн Тойбохой сэлиэнньэтигэр Сунтаар улууһугар отчетнай концерттар буолар буола турар. Уон сыллаах юбилейнай туох ансамблларын коллективин концера. Ол иһин ону туһанаммын ийэбэр эҕэрдэ этидэхпин баарым. Ырыта кытыс тэһиитэ пыһала. Онно үчүгэй баҕайы сюжеттаах үҥкүү турбут. Туох икки оҕолор тахханна ийэлэрин кытта үөрэ-көтө үҥкүүлээн хамсанан ийэлэригэр тапталга билинэн махталларын этэн оннук оҥоһуллубут үҥкүү хэп вот туох үтүө баайти наоборот поддержкаларгыт наоборот хатамматылардаан кыратык буолан нелепо били оҕолор оҕолор курдук мен иктиһиттэр оҕолор маннык көтөхсөллөрүн курдук үтүө вот наоборот үтүө вот көһүннэ диэн атын мин ол иһин туох уонна ото дьул сандыар хайдары Үчүгэй баттык уоруска киирин эмискэ бер быгайтта туох кэлэр этэй диэби курдук умнайа хэгэл эмискэ уоруска төһүтэ алаан ардыгар. Ол ол көстүөтү оллар наһаа үчүгэй буолла этэ. Онно ол ити онно рискованный бабыриннаны поддержка ылбыккара аскартык эми олору дэлбе дык кыртык маннык кымык хапсаан ылбыккара ол прямой эфир көстү не дай бог уллардах будан деп. Ол үчүгэй хатанна молодец Тэ, ол курдук итинник этэх буларым. Дьүүллүүр сүбэ улахан махтал, Римма, Дьулус, эһигини ытыс тыаһынан Алена Катарова. Үчүгэй Дьэ, Александр, мин аттыбар бу көрөргө курдук отто бу сулустар кэлэн тураллар, иккиэн ырыаһыттар. Александра биһиэхэ парларга бараларга ырыа дьөрүү. Да, аха, параларга бараларга дьон санан бу наһаа улахан тургутууну аһа дьаллар дип батта. Хас неделя хаҥаттан хаҥас стильгэ үҥкүлүүллэр, наһаа интэриэһинэй дии. Ону бу кыттааччыларга наһаа ыдьабын ол иһин бары кыайыахтарын баҕарабын. Ааспыкка кэскилээнни быһаабыттарыгар наһаа үөрбүтүм, уонна быһырыска эмиэ быһыыллара буоллар. Дьэһэп, онтон арай эйигин бу проекка кытын диэбиттэр буоллар. Кыттыам этэ. Үҥкүүлээх кыттыгыта да? кыттан. Дьэ бары иһиттигит. Э, Мунатын Александра манан эрэ бүппэт биһиэхэ буолаары турар проекка кыттаары сылдьар. Аха, Две звезды диэн проекка кыттаҕын дуо диэн ыйыппыттарыгар кыттабын диэтим. Инньэ гынан биһиэхэ эмиэ бу маннык куоластааһын буолаары турар. Инньэ гынан түгэни туһанаммын эрдэттэн көрдөһүөхпүн баарабын биһиэхэ ыалдьаарын диэн. Түгэни туһанан манна куолас хомуйа кэлэн турар. Оннук да диэххэ сөп. Сөп, дьэ ол бу туһунан өссө кылгастык этэрэ буоллахха, тохсунньу сэттис күнүгэр Саха циркатыгар дьэ Две звезды икки сулустар ырыаларын истиэххит. Онно дьэ бэлэмнэнэ аҕай сылдьар буолуохтааххыт. Үҥкүүлүүгүт бэлэмнэнэ сылдьабыт. Отон барыта токуйдуу сылдьабыт. Наһаа итинник поддержка хуоҕа болуоттан. Хэп, дьэ, биһи манна Иринаны кытары күлэбит. Охтор бутэ бите болар хата наһаа чөй болот. Дьон барыта онор өйдүөтэ да? Онор ханна этэ? Желание звезда падает. Бары бағаналары толгот эти. Дии курдук. Дьигэр наһаа чөй момент болот эдиин да? Тохпун бэтам. Ота уже охтоо курдахан. Ох, просто онда ханаатахха. А так мен боллаганан бу Джулс аспыкка биһиги пятницаға били передача көрсүппүт, уонна передача көрсүппүт, оннотон диэн били артыстар кытары кыттар буоллаххытынан миигин ыҥыраар диэбитим, ону киһим дьиҥнээхтик ылыммыт сөп хассыныгар биһиги аастыбыт, олох биһигин кытта кыттаҕын да диир. Ону өһүлэстэҕим дьаҕадах прямой эфирга, быһа эфиргэ этэн бараммын хуохтиахпыный да. Кэлбэтэх үһү да. Ирина ырыта элбэхчи. Бу ыраны тоҕотоллулар. Бээлэриттэн Ийэлэрбитигэр анаан баар хоох күндү мин эмиэ бэйэм ийэ буолабын ол иһин ынырык күүстээх үлэбит кырдьык ол иһин түгэнинэн туһанан Мария Ивановнаҕа ийэбэр Горнайга баар дьоннорум кэргэним ийэтигэр Ирина Ильиничнаҕа эмиэ эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын улахан махтал ынырык күүстээх үлэ ынырык күүстээх поддержка биһини күн аайы көрөллөр алаадьылыыллар оҕолорбутун көрө оҕотун көрөллөр ол иһин улахан махтал. Уонна бу студияҕа биһи дьулуспут ийэтэ кэлэн олорор. Бу көрөҕөт. Атын чахчы Рима эппитэ ийэлэрбитигэр аныаххайыҥ, ийэ чахчы киһиэхэ хаамай күндү буллаа дии. Ол иһин тута сөбүлэспиппит. Ирина сөбүлэспитэ барыта үчүгэй баай буолан хаалбыта һэ. Оннуттан чахчы ийэлэрбитигэр аныахпыт диэбитим. Онно ийэбин кэлэр, үҥкүлүү эмиэ көрөр, ыалдьар, били статустуур Ирина оҕом маладьыас, мин оҕом үҥкүү диэн көрө-көрө астык. Астык ол иһин ийэбэр ата бары ийэлэргэ Уонна бэйэм тус ийэбэр таптал таптал таптыыбын диэн этиэхпин баҕарабын. Мин былааны мээнэ эппэппин холобура дии. Мэлдьи маннык эфиргэ тураммын ийэргитин ыллаан хайан диибин холобура ыҥырабын. Ону то барыларыгар баар хоол дии холобура хас биирдии киһи ийээ мин эйин таптыыбын диэн маннык куһан сылаан ылбат ол иһин мин ол онтойбун биле маннык хайаарыбын көрдөрөрүбүн уонна наһаа чахчы долгуйдум ити дьүлдү сүбэ эпкэ бэлитээтэ ийэм кэлэн олор хайдах гынабын диэбит дьигэр оҕо эбит олар иһин хайыахха эбит олор күөх кэлэн аха олортон иһин тэҥэ репетиция поддержка табылдык сразу онтон билигин уолбут маннык оҕос эмиэ астыктык хайаабыта холоро бэлэмнэнирбитигэр барыта үчүгэй Оччоҕуна ийэҥ буруйдаах буолан О да ийэбэ просто Дьэ, сөп билигин булаана дьэ дьүүллүүр сүбэ биһиги бу кыттааччыларбытын Дьулустаах Римма уонна Ирена нүөмэрин дьэ хайдах сыаналаабыттарын көрүөхпүт. Онно биһи салгыы баран иһэбит. Долгутуулаах түгэммитигэр Дьулустаах Римма үҥкүүлэригэр дьүүллүүр сүбэ сыанабыла. Түөт, түөт, үс. Махтал. Ота махтал биһи бастан туран махтанабыт көрөөччүлэрбитигэр. Хэп наһаа хайыыллар биле өйүүллэр кулустыллар диэ ол иһин истиҥ тыллардаах маннык эҕэрдэ игин хуруйаргытыгар. Онон бука бары ыалдьар уонна смстыр көрөөччүлэрбитин наһаа таптыыбыт убаастыыбыт. Бу эмиэ үлэ үлэттэн тахсар мана арый даҕаны хайа үҥкүүнү көрбөккө телефоннарын хаалар эмиэ туспа дии эрэй оҕус олоротон бары бары да булбатар ин куоластыыллар махтанабын бардаргар. Сөп, дьэ, соһуччу соҕус буолла, онтон өссө төгүл биһиги ханатабыт. Бүгүн финалга бэйэтэ кининээҕи эфир, онон дьоттон биһиги дьүллүр сүбэбит арый даҕаны халыҥ кытаанах тириилээх олороллор. Сөп, онтон билигин бэрт кылгас угуйукка барыллыаҕын, ол кэнниттэн салгыы барыахпыт. Үҥкүү бөлөҕө. Улахан махтал буолуохтун. Мин бу үҥкүүнү интернет ситимигэр көрөн сүрдээҕин сэҥээрбитим, астыммытым, астык, олох астык үҥкүү турбут диэн санаабытым уонна тус бэйэм ааппыттан халайааччыларыгар Айхалга бэйэм истии-истиҥ эҕэрдэбин тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу үҥкүүлэринэн Владивостокка, Кореяҕа тиийэ күрэххэ кыттаннар кыайыы көхтөөх кэлбиттэр эбит. Онон оҕолорго ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин. Айхал бу эйиэхэ оҕолорго оҕолорун кыттан кэлбиттэригэр улахан опыт буолуохтаах. Кореяҕа, Владивостокка бу кыттаргытыгар сахалары биһигитини хайдах дьоннор көрсүбүттэрий, көрсүбүттэрий, көрсү, аха, көрдүлэр үҥкүүбүтүн төһө сэҥэрбиттэр эбитий диэн ыйытыахпын баарабын. Оттон бастатан туран ити Кореяҕа анаан ити бу билигин көрбүкүтүн курдук бу үҥкүү үҥкүүлээх бырайыактан хаҕалаан үөскээбитэ диэххэ били именно этап баар этэ. Биһиэхэ оттон барыта современный бу үҥкүүбүт диэн хайысхабыт. Ол онно хахылыы диэн туруоруохтааххын диэн этэ. Ол онно ол биир неделя иһигэр туруорбуппут. Онтон ол на аха. Отто бу үҥкүүлээҕи биир неделя иһигэр этап аайы биир неделя иһигэр турарын иһаан бытта. Ол онно хаҕалаан турарбыппыт бу маны. Костюмнарбыт иин ол уже сылдьаллар. Билигин онно итини чочутан биэрбиппит уонна Кореяҕа анаан били бэйэбит культурабытын, этникабытын көрдөрүөххэ диэн ити хахалыы стилизованный үҥкүү турарбыппыт. Уонна хас даҕаны үс командалаах бараммыт төрт номер курдук көрдөрөн ото Кореяҕа Гран-при уонна Владивостокка үс командаларым үһүөннэрэ бастаан кэлбиттэрэ. Наһаа үчүгэй. Өссө биирдэ ыытыспыт иһин аһаммакка бэлэхтиэххэйин. Онон күндү доҕоттор төрдүс кыттааччыларбытын көрсөбүт. Ксения Потапова уонна Вячеслав Горохов. Кинилэргэ куластыр нүөмэргит 4. Ааспыт эфирга арыт дьоннон сыылыы сыппыт, но бу көрөөччүлэрбит, бэйэтин өйүүр дьоннор баар буоланнар куолас, элбэх куолас киирэммит бу эфиргэ хааллыбыт. Да. Өссө даҕаны куоластыахтара диэн эрэнэбит. За что жюри тыла кыдьык, ну, учитывайдыыбыт, учитывайдыахтаахпыт. И үчүгэй аста так. Бу биэриигэ буоллаана биһиги Ева Шакур уонна Ярослав Гольдеров ырыаларын таллыбыт. Ол ырыанан бэлэмнэ сылдьабыт. Как мы говорили на интервью, биһиги үҥкүүнү барытын көрдөрөөдүбүт. Современный, народный, северный бүгүн. Бу у нас этого не было еще. Страдальческий, грустный, драматичный, лирический. Уһугун онну курдук тема туруоран эрэбит. Олох бэлэмнэнии кытаанах түүннэри күнүстэри диэби курдук ааспыт биэриигэ буоллаана түүн икки бэлэмнэр этибит. Бу ырыга даҕаны хаалсыбат күүстээх бэлэмнэнии буола турар. Так Артыга кытта взаимодействие бар, бар буолуоҕа. Эстрадный үҥкүү диэн онтон мин күҥҥэ сылдьарым быһыытынан ырыаттары кытта үлэлэһэ сылдьыбыттаахпын. Ол иһин уже хайдаҕын билэбин. Бу биэриигэ буоллаана артыыһы кытта взаимодействие сибээс баар буолуохтааҕыттан ыарырҕатабыт, а так үлэлэһэ сылдьабыт. Ааспыт үҥкүүтэрбититтээҕэр ыарахан оҕус именно туох эмоциональный өттүнэн ыарахан да славаҕа поддержкалар оҥорорго эгин онно характер танцы передать тоже онно ыарахан курдук по движениям оҥоруохха сөп но эмоционально биэрэргэ эмоционально көрдөрөргө эмиэ. Ааспыт биэриигэ куоластаабыттарга барыгытыгар махтал, өссө да өйөөн! Сүрэхпинэн эйигин талан кимнээх эрэйиэхэ эрэммитим ыарахан кэмҥэ илиигин уунан туһабын эмтээн үөрдүбүтүм Ол эрэн мин алҕаһы оҥордум Эн чараас дууһаҕын аймаатым Бэйэм да билбэккэбин туран хааллым Дьолун сүтэрбит сүрэҕим ыраата ытаата Эн миигин сүтэрдин, аны төннүбэппин, тапталга эрэммэппин, табылла эйигин умнарым. Эйигин сүтэрдин, аны төннүбэккин, тапталга эрэммэккин, билэбин, эн миигин умнаҕын. Вячеслав Горохов, Ксения Потапова, Юрислав Гольдерев уонна Ева Сакар. Юрислав, Ева улахан махтал. Эһигин Аленаҕа таарабыт. Залбытыгар хайдах эрэ чумпуран хаалла. Сияна ханатын истиэхпин баҕарабын. Альберт наша туруорбуккун диэхпин баҕарабын. Мин миигин тыытта, мин сөбүлээтим. Вячеслав наһаа пластичный эбиккин. Сөбүлээтим аҕай. Оттон Ксения, конечно, ну, шикарная. Миигин таарыйда. И актерский, и танцы. Миигин таарыйда, мин сөбүлээтим. Бүттэ. Это без лишних слов. Айхал? Ага, Вячеслав, Ксения, Равларын, Ардливин, тон бу күннен тон үчүгэй баайтык көрдөрдүлэр. Нучулы эттэххинэ прожили танец диэн буолар. В моменте бэйэлэрэ итэҕэйэллэр, таптаһарбытын, оттон бу образтарыгар киирэннэр киһи итэҕэйэр. Хаамай туга таппыттара ол диэхпин баарыбын, поддержкалар эмиэ күүстээх баҕайылар. Барытын били поток курдук үчүгэй по течению бара турда, биирдэ даҕаны маннык заминка курдук суох этэ. Ол иһин эҕэрдэлиибин. Улахан махтал. Станислав Николаевич. Вячеслав Ксения өхтөрдүгүт да бүгүн. Бу мин санаабар бу нүөмэр бу проект туххар хаамай күүстээх нүөмэр диэн көрдүм мин. Үҥкүүлэртэн. Ырыаны полностью хайдах буолуохтааҕын ис туругу маннык үҥкүүннэн көрдөрөр диэн ыарахан. Эп. Альберт молодец, постановщикка махтал. Үчүгэй баатык, үчүгэй барыан ылбыккыт. Короче, барыта плюс диэхпин баарым. Бэйэтэ үчүгэй маннык постепенно бэйэтэ кэлэн иһэр үчүгэй поддержкалар ылбыккыт. Вячеслав Блинар критикалыырбыт эмоция быын маас отой булааһыллын. Эмоция наар хуох диэн критика диир этибит даҕаны бүгүн маас отой полностью отой үчүгэй көһүннүн от души көрдөрдүн. Уонна бу пара быһыытынан үчүгэй хайдан иһэргит неделя аайы көстөн иһэр. Эп Отто дальше проект бүтэ аллаҕына биэҕит хитингитин үҥкүүлүүр туоххутун быраҕыман үчүгэй баҕайы паара дуэт буолан тахха туруктаах үчүгэй баҕайы оннук диэх маарабын. Вот уонна ити ол бараас ситимнэргэ ити туох передача кэнниттэн обязательно туохтар баар буолаллар. Ким эрэ сөбүлүүр, ким эрэ сөбүлээбэт. Ити Вячеслав уруккаттан үҥкүүлүүр уол диэн. О үҥкүүлүүр дьоннор биир Отут үҥкүүгэ хореография үлэлээбит, колледжка үлэлээбит киһи көрөн билэр буоллаҕым. Ким хайдах тутта хапта сылдьарын, ким школалаан, ким школата суоҕун бу Вячеслав эрдэ үҥкүүлүү туох специально оскуолаан үөрэммэтэх киһи бэйэтэ танцор-любитель буолла дии. Ол иһин бу проекка кэлэн сүрдээҕин хайдан эрэриттэн туохпун этэбин. Молодец! Так держать. Сүбэ улахан махтал. Вячеслав Ксения, эһигини Аленаҕа таарабыт. Дьэрэ көрүгү курдук бу халыҥ команда кэлэн турар Славаҕа уонна Ксенияҕа Дьааҥы улууһуттан бу ыала делегация көһөн кэлэн турар. Ол курдук дьэ мин аттыбар тураллар Дмитрий, Мирослава, Екатерина, Ирина. Дьоллох этэрдээх кыргыттар кэлэн тураллар. Дьэрэ. Үтүө киһинэн бастан туран бу Дьааҥ улууһун дьонун сэргэтин бүгүн бу көрө олорооччу бу кавары дьон сэргэ аймахтарга турууларыктаатыттан эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Биһиги Славабыт уонна бу кэрэ кыыспыт Ксения полуфиналга тахсыбыттарыттан олус диэн долгуйабыт, үөрэбит, астынабыт уонна бүгүн бу бэйэбит оҕобут эмиэ Ева Ярославтын ыллаабыт үрдээх ис хоһоонноох дириҥ эмоциональный холобура переживание диэххэ да. Аха бу биһи манна көрөн тураммыт долгуйан ытаатыбыт, оттон киһи эрэ долгуйуох, ытыах уонна туох баар бу ырыаны суруйбут, ырыаны ыллаабыт дьон ис эйгэлэрин бу үҥкүүннэн сүрдээх чопчутук, сытыытык биһиги дьоммут көрдөрдүлэр диэн этиэх бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт уонна олус диэн астынныбыт. Биһи Слава биһи бу бу турааччылар бу кыргыттар биһи Боронук диэн дэриэбинэттэн сылдьабыт. Боронук диэн биһи кыракый нэһилиэк, бу Ева эмиэ Боронук. Биһи кып-кырачаан оскуолалаахпыт уонна бу оскуолабытыгар музыкальная школа эҥин диэн буолбатах. Туох буолла дии. Биһиэхэ бу Слава олох үҥкүүлээбэтэх киһи. Слава олох үҥкүүлээбэтэх киһи уонна бу мээнэ оскуолаҕа простой кружокка сылдьан үҥкүүлээн диэби курдуктаа уонна бэйэтэ школьная оскуола үөрэнэ сылдьан активиһа учтала бу турар Мирослава Константиновна история учтала. Ага, Славаҕа привет. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй кыыс түбэспититтэн биһи үөрэбит. Ксения да Слава би сэп-сэмэй Славабытын бара түттэн наһаа үчүгэйдик хас биирдиити серия айы наһаа үчүгэйдик арыйда диэммит махталбытын тиэрдэбит. Слава үҥкүлүүрүн вороннук дьаҥ улууһа барыта субуота аайы кэтэһэр да уонна эдьиийэ миигин кытта Кынды диэн ансамблга сылдьар диэ. Ол курдук биһиги Славабытыгар Кынды ансамбл атыттан кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Үчүгэй, олус үчүгэй. Дьэ, онтон Уонна бу группа поддержки атыттан Ксенияҕа эмиэ. Ксенияҕа эмиэ тыыннаах үчүгэйдик арыйарын иһин. Тараллар. Дьэ, онтон дьэ билибарын бу турабы кыргыттар олох просто долгуйаллар, олох көһөн кэллибит дииллэр уонна эһиэхэ СМС кайын барбат эһи Биһиэхэ официально интернеттен бастаан привет, Слава, Ксюша, привет. Бу биһиги Евабыт, Юрислав Гольдеров, эмекенен биһигини куруук нар поддержкалыыллар, үһэ дьааҥылары. Бу Ева ылдыы кадаран биһи билбэт этибит. Ону манна көстөн баран үөрүү көтүү бөҕөтө олох землячество курдук буолла. Бу экран нөҥүө көрөммүт манна харах уулаах игин көрдүбүт. Дэлби долгуйдубут, олох бэйэбит кытта сылдьар дьоннор курдук. Бу Слава бэйэтэ исиһиттэн наһаа талааннаах, туох көстөр это кини мандык үҥкүйүрэ дии ол иһин былаан кини билэмис киһирэйигэр үҥкүү диэн уруулаачар курдук вот аха биһиги антах Үһэ эмиэ куруук үҥкүүгэ ыҥырааччыбыт кинини. Аха, ону хороҕор кэлэ, хороҕор кэлбэ гынан баран блин, блин, профессиональный үҥкүү буолбатах буоллаҕа Ис-иһиттэн, блин, талааннаах талааннаах оҕо буолан, манна кэлэн үрдээҕин талаанын арыйа сылдьартан биһиги наһаа ис сүрэхпиттэн үөрэбит уонна кыыспытыгар махтанабыт. Наһаа үчүгэйдик, наһаа үчүгэйдик арыйбыккын оҕобутун. Вот, онно махтал. Аты интернет наһаа проблемалаахпыт сэп. Холобура, бу билигин курак үлэбитинэн кэлэһэр кэмитиэр бу пыанын холбонон WhatsApp-ка эҥин хибээстэһэбит диэби курдуктаа оны түргэн-түргэнник монокулус тыын охсу ханаада булаа дии. Олен булаан оттон ити звон звоннубутче. Звоннубут, ысымыстаан дии уонна бу дьоннорбут унуттан ыҥыра хатаатыбыт төһө кырларынан. Аха, дьонон хотору кэминэн биһи билиэхпит төһө киһи бу Славалаах Ксенияҕа куоластаабыт эбиттэр иһэ. Онтон дьэ Дмитрий Кэнэн булуохтун күөх экраны көрөөччүлэр. Телевизорынан көрдөҕүн? Көрөн, ото дьиэ кэргэммин кытта хобот аайы көрөбүт. Оннук дэриэбинэм дьонун барыларын колостата хатыыбын, бэйэм бүлүүттэ сылдьабын, үйэ дьаҥа күтүөппүн, олорбутум ыраатта. Аха, Оттоман хайдах эбити телевизорынан көрөр Ото этэн эбит атмосферата күстээх эбит. Оны түгүнэн туһунан мен дьиэ кэргэммэр тапталаах кэргэммэр привет. Оҕолорбор Марина, Влада, Филипп, привет. Хоторо аҕаҕа дьиэтигэр тиийиэҕэ. Бу ырыаҕатын дьэ хайдахталлыгыт оҕолор бэйэлэрэ таҕыстылар дуо? Бу буллаана мен бэйэм авторскай ырыам, иккитинчи хүрбэ биир ыллаахха уруйбутум. Долгуйан туран биир эмиэ мындык олохпор ыарахан этапка уруллубут ырыа. Ону оҕолор бэйэлэрэ тахсыбыттара. Оҕолор бэйэлэрэ тахсыбыттара үөрүүнэн сөбүлэспиппит. Оннуттан бу ырыабын чахчы хайдах баарынан оннооҕор ордуктук бу үҥкүүгэ чахчы оҥорбуттарын көрөммүн просто долгуйдум. Бэйэм тэҥҥэ ытыһыстым. Аха, дьэ уонна бэйэҥ бу миэстэтигэр турдаҕыҥ дии, онтон эһиги таһыттан хатылааһыҥҥа көрөөрүҥ, киэһэ эмиэ бу эфир кэнниттэн хатылааһын саҕаланыаҕа. Биһиги оҕолорбутун кытары өссө кэпсэтиэхпит. Дьэ ол иннинэ саамай долгутуулаах түгэммитигэр тиийэн кэллибит. Альберт. Ону тэҥэ долгутуулаах түгэммит үүнэн кэллэ. Дьүүллүүр сүбэбит сыанабыла. Бес, бес, бес! Наһаа үчүгэй аһаа махтанан туран олус үчүгэй бэлэхтэри биэрдилэр. Нөмөр буолла. Бу эфир эмоционально даҕаны уонна бу ырыаны артыыстары кытта тэҥҥэ тахсан толорор диэн олус ыарахан эбит диэххэ наада. Уонна бу үҥкүлүү сылдьан эмоцияны көрдөрөр диэн, онтон туох драматическай эмоцияны көрдөрөр диэн бастакы холонуум буолла. Уонна ыарахан эбит. Ата толору толордубут диибин. Ксения хатанна. Хатанна. Мин маннык современный үҥкүүнү даже на сцене редко танцевала, эстрадический. Ну, обычно, когда мы даже дипломные ставили, ну, я на такую роль не подхожу, я сама знаю, я больше по эстрадной, да, ну, и там, северные танцы, народные танцы. И вот впервые мне тоже очень было волнительно, потому что впервые такое танцевала под такую ответственность и попыталась прям прожить номер, почувствовать. Даже у меня вообще как-то такое состояние, как будто хочу плакать, я как будто до сих пор проживаю этот номер. Фу, поэтому вообще очень я рада, что получилось. Сөп, олус үчүгэй. Дьэ, хатанна дии оҕолорбут нүмердэрэ. Олус үчүгэй. Дьэ, уонна биһиги салгыы барабыт. Альберт. Дьэ, уонна доҕоттор, бүгүҥҥү эфирбыт күрэҕин түмүктээччилэрэ Дарина Ноговицына уонна Алексей Павлов. Кинилэргэ куоластыыр нөмергит 5. Как мимолетное видение, как гений чистой красоты. И сердце бьется в упоение, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение. Настройбыт боевой, ааспыт түһүмэхтэргэ номинацияда сылайдыбыт диэххэ билигин настройбут боевой, дьэ барыта үрдүк баалларыыларга кыһаллаҕа сылдьабыт. Быһырыска биһи ырыһыппыт Розанна Зыкова, саҥа саҕалаан иһэр эдэр эрчимнээх ырыаһыт. Диэххэ наада, кини ырыалара движ, барыта маннык хамсаныыта маннык үрдээҕин элэккэй диэххэ наада. Ол иһин, дьэ, быһырыска более движовой үҥкүү бэлэмнээн эрэбит. Бэйэбитигэр басар маннык олох энергиябытын уже таһаарап Таһаарабыт, дьэ. Оны мин хаам иһэ моменым, блин, где наконец-то бальные вот эти движения, наконец-то, ну я в этом сильна, Ол иһин, наконец-то дьэ ону көрдөрөн эрэбин диэн. Не просто народный, его как атах-потах, а вот бедрами, вот это все, это я люблю. Биһи бу эфирга тураачыларбыт курс культуры төрдүс курсун устудьоннара Борисова Анастасия, Анна Протопопов Нюргут. Нюргун наһаа үчүгэй, Нюргун наһаа Тихонбарова, Нюргун бэйэтэ маннык хамсаныыта үрдээх ата кинини түктэ-түктэ хамсан да хамсан. Конечно, били туох була үөрүйэх киһи буолла дьэ онно мин кини дьиктаатыыбын хайыһатыыбын. Кылама миэхэ инник киһи да ордук били бассар по темпераменту тойдахына инник имигэстик хамсанар буоллаҕына мин бэйэм имигэстик хамсаныахпын баҕарабын. Ол Нюргун миигин үөрэтэр, Настя Настя миигин үөрэтэр. Төптөрү балаабыт Алешаны үөрэтэр. А так оҕолор садыбыттар, шөйдер. Нюргун вообще маннык туруоруллубута. Прям сразу маннык на ходу уонна бартын токуйдаах буолар эбиттэр. Вообще, то есть холобур уже минуту курдук токуйдаан кэлэллэр уже иккиэн көбөлөһөн ол үчүгэй. Күндү көрөччүлэр биһиэхэ ыалдьааччылар баһаасты биһиэхэ куоластаан биһиги кибит оһобай. Биһиги кибит наһаа үчүгэй бэһиэли оны зажигательный. Куоластаан! Кэрэ түгэннэр Дарина Ноговицына уонна Алексей Павлов. Ону тэҥҥэ Розана Зыкова. Дьүүллүүр сүбэ сыана былыгар көһүөххэйин Айхал анатын сехпадын. Дарина Алексей дорооболорун. То эрчимнээх үҥкүү диэххэ тан мин көрдөхпө то современный үҥкүүнү көрдөхпүнэ оттон нууччалыы эттэххэ более строгайбын. Ол иһин то онну уже дьүүлүүр дьүүлүүбүн диэххэ то боростуой тон ритмиката эмиэ барыта биир тэҥ тон хамнаныылара эмиэ а так тон астынныгыт бэйэҕит эрчимнээхтик үҥкүлээтигит туох да били улахан уустуга Һуох били тун драмата, лириката һуох үҥкүү. Оннук эрэ диэхпин бааран. Сөп, улахан махтал. Сияна. Дарина Алексей здороваларун, полуфиналынан эҕэрдэ. Туох диэхпин баарым кыыс движениялара смазаннай оҕустар, ну, конкретики нет, кыратык халбаҥныыр. И атаҕыгар эмиэ там кыратык маннык в общем көрөргө легкости не хватило ыарахан оҕус диэхпин баарабын онуттан а так чуть-чуть ну мне не хватило миэхэ тиийбэтэ һэ или танца не үҥкүү баар диэтэххэ баар Или наһаа полуфиналга полуфинал диэтэххэ наһаа боростуой дуу, дьэ мин кыратык өйдөөбөтүм. А так, то маладьыастар а так. Сөп, улахан махтал. Станислав Николаевич. Дарина Алексей дорооболорун. Эҕэрдэ, полуфиналга дыл тиийэн кэллигит. Молодецтар. Ото бүгүн ити туох шоу номер диэххэ сөп. Көрдүбүт икки араас үҥкүү, сопровождение этого музыкальной песни диэби курдук туох аралдьытыы диэби курдук подтанцовка курдук оҥорбуккут. Только ведь маннык если шоу ылбыт буоллахха те бу ырыа кытта совместная туора хореография, взаимосвязь маннык бэйэ эти ырыа кытта тэҥҥэ хамсанан маннык ырыаны туххар маннык оҥорбуккут буоллар үчүгэй баа буолуо этэ дьиҥинэ. Эп ол тиийбэт ити ити ырыа ортотугар эрэ баар кыратык хамсанан ыллыгыт. Дьиҥин ити бэйэ-бэйэҕитин кытта туох диэн көрдөххө дуэт диэн көрдөххө улаханнык хайаабаккыт. Алеша бэйэ-бэйэтин күлүөйдэр бүгүн тоҕо эрэ бэйэн отдельно ыһыртын отой кыын да диэки көрбөтүн тоҕо эрэ Ин ким эмиэ Дарина эмиэ атын оҕус сиргэ сылдьар эмиэ хайдаар эбэтэр туох хореография эбэтэр биир буолбут эбитэ буоллар дуу дии санаам кэллэ. Ону кыратык отон туох төһөр ылбыккытый? Мин икки күндэ отор ин суруйа оҕус көстөр дии. Аха. Тол курдук этиэм этэ баҕанаабын. Ол курдук дьэ. Молодцы. Сөп, дьүүллүүр сүбэҕэ улахан махтал буолуохтун. Дарина, Алексей эһигитини Алена кэтэһэр. Дьэ, мин аттыбар бу кэлэн турар Дарина кэргэнин бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Мария. Мария, дьэ, хайдах ыналаатыҥ? Онтон үҥкүүлэрэ диэн үчүгэй, только то диэххэ сөп. Кинилэргэ быдан арыы плавнай хоос үҥкүү бассыа этэ. Быдан четкай хоос туохтаах хамсаныылаах. Билин тус-туспа стиллээх буолан хайдар ыһылла соос курдук көстөр наһанаабар. Отен бу иннинэ оттон Дарина үҥкүүлэрин барытын көрөн кэлбит буолуохтаах. Барытын көрдөхпүт дьоло аймахтар диэн бар мустан көрүү да көрүү. Обсуждение кытаанаҕа. Ол быһыыга Даринабытын билбэккэ Бу хайа кыыс үҥкүүлүү дьарыы диэн буолааччы. Бас маннык нүмердээх кытталлар диэн биллэрэллэр. Уонна көрөн бараннар, бу хайа кыыс үҥкүүлүү сылдьара маннык нүмердээх диэбиккит даҕаны кииппис көстүбэтэ диэн. Олох уларыйан көстөр эбит да? Хас сырайы уларыйан көстөр эбит. Отен ордук ханнык үҥкүүтүн сөбүлээтиҥ бэйэҥ? Ото быдан ордук сөбүлээбитим били поэт уонна музата буолан үҥкүүлээбиттэрин хайдар ону халыптаах үҥкүү кинилэргэ быдан бассар эбит анаабар. Сөп. Да, оһэп онотон үҥкүүнү турарааччыларга эмиэ ыйытылардахпыт. Ол курдук бу мин аттыбар үҥкүүнү турорбут колледж студеннара Ньургун уонна Анастасия кэлэн тураллар. Дьэ Ньургун, хайдах ыналаатыҥ бэйэҥ? Көрөн бараҥҥын. Та мин харахпынан үчүй, мин. Биһи бары оҕо аҕыйах срокка турарбыппыт итин күнү. Онон жестко кыһалыбыппыт, олох долгуйдубут, хайаатыбыт. Бу Дарина ин олох маладьыас. Аҕыйах күн иһигэр үөрэттэ, ин барытын олох туох диэхпин баарыбын кини хас күнэ биһи курдук маннык үҥкүүлээбэт иин бу. Оно все сразу схватывает на лету гин олох хайҕыахпын баарыбын. Кини хосте атын үҥкүүнү турар хопете буоллаҕа дии. Кини кыахтаах дигинен. Оттон как вы понимаете, тематикабыт подтанцовка, ырыабыт эмиэ атын, онно биһи может, а вдруг икки стиллер холбоотохпутуна диэн буолбута. Бальный уонна хип-хоп, типа уол онно кыыс хип-хоп, уолбут хип-хоп, кыыспыт бальный боди, онно ол туоҕунан көрсөллөр, онно типа эмиэ таптал туоҕа эмиэ үскүүр диэн курдук диэн этэ дьиинэ диэн. Аха, сөп. Дьэрэ, онуттан Розанна биһиэхэ аха маннык наар кэлбэт киһи эйиэхэ ким таҕыста? Миэхэ Дарина эрийбитэ. Бу эн ырыаҕар үҥкүү туруорукпутун баҕарабыт диэн. Аха, тута сөбүлэстин. Аха, сөбүлэһэн бу. Аха, ырыатын бэйэтэ эттэ дуу, бэйэҥ таллын дуу? О, бэйэтэ. Бэйэтэ талбыта. Оннуттан мин бэйэм хаһан да эмиэ маннык үҥкүлээбэт буоламмын, миэхэ били опыт курдук эмиэ интэриэһинэй буолан бу. Үчүгэйдик үлэлээтибит, аҕыйах күн иһигэр хадыр элеккэй баайабыт, тыккен даҕаны үчүгэйалар. Алешалын. Отон кыскыга эйигин бу ыллатаҥырдахтарына иччи бараҕын бойун күһүттэргин. Отон ыҥырдахтарына, конечно. Иччи бараҕын. Дьэ, отон дьэ бэйэҥ төһө астынныҥ бу үҥкүү кэнниттэн? Дьэ, этэбин да. 100% хаябатым диэн свои возможности туттубатым. Ну, бэппин долгуйан ду, хаяан ду, хылайан ду хэп. Ну, өйдүүбүн то, что бу конкурс хэп каждый раз, как в первый раз выступайдыхтаахпытын билэбин. Но что-то туох эрэ тиийбэтэ. Бэбэр кыдьык конкреттуу хооспун, критичный хооспун. Ол иһин билигин ити Сияна эппитин курдук хөбүлэһэбин. Ыарахан баар этэ кыдьыктыы. Но икки күн иһигэр турбут этэ хамиһана нормально. Алексей, эн үҥкүүһүтэрэ буолбатаххын, эн бэйэҥ оҕолору уһуйаҕын, үҥкүү элбэҕи туруораҕын. Хайдах ыналыгыный уонна бу дьүүллүүр сүбэлини кытары сөбүлэстин да? Сөбүлэһэн атын тиийбэтэ. Срокпут иһин кыракый буолан, анна движениебыт наһан туох сайдыы туох. Атын көстөр ата күшүй. Ну, мен хайдар иһин ыараханнык ылынным атак. Бу күнү. Аха. Сөп. Дьэ, онуоха дьүүллүүр сүбэ хайдах ыналыыр эбити, ону билиэҕиҥ. Билигин Альберт. Дьэ, доҕоттор, түмүктүүр парабыт Дарина Ноговицына уонна Алексей Павлов үҥкүүлэригэр дьүүллүүр сүбэ сыана була. Түөт, түөт, үс. Күн биһиэхэ төдьүүллүүр сүбэ арый даҕаны эмиэ этиллибитин курдук кытааннаах бу мантан талыллан-талыллан дьэ финалга кыайыыга кынаттыыр биэрии бу буолар буоллаҕа дии сөп онуттан биһиги сотору кэминэн өссө дьүүллүүр сүбэ кэнниттэн өссө саамай биһиги сүрүн дьүүллүүр сүбэбит диэххэ көрөөччүлэрбит буоллаҕа дии көрөөччүлэртэн киирбит куоластары сотору кэминэн ааҕыахпыт. Онтон билигин бэрт кылгас угуйка баранылыа. Маҥан солко былаатынан, маны кыстыы далбатанан, көмүс былыт кытыытыгар көтөн тахсын кыталыктар. Үрүҥ холуп үөрдэрини, үрдүк күннүүн үҥкүүлэһин, Кэлэр кэскил килбиэнини, киэҥ халлааҥҥа күлүмнэһин, үрүҥ холуп үөрдэрини, үрдүк күннүүн үҥкүүлэһин. Кэлэр кэскил килбиэнини, киэҥ халлааҥҥа күлүмнэһин. Александра Старостина. Көтөн тахсан кыталыктар диэн наһаа үчүгэй ырыаны бэлэхтээбитигэр итиистиҥ махтал буолуохтун. Өссө төгүл Александраҕа таһынан биэриэҕин. Олус үчүгэй астык ырыаннан дьэ бүгүн биһиги биэриибитин түмүктүүр түгэммит тиийэн кэллэ. Альбертын биһиги миэстэбитигэр тиийэбит уонна дьэ бу манна дохсун ытыс тыаһынан биһиги кыттааччыларбытын аадьо ыҥырыаҕыҥ. Кэскилээнэ Туприна уонна Даниил Платонов. Кирилл Иванов уонна Диана Петрова. Кирилл Павлов уонна Диана Петрова. Джулус Иванов, Римма Григорьева. Вячеслав Горохов уонна Ксения Потапова. Дарина Наговицына, Алексей Павлов. Бұтын бары биһиги биэрибит буолуон иннинэ хас биирдии манна кэлбит ыалдьыттарга биһиги барыгытыгар сэрэтэбит хайаан даҕаны эһиги манна ытыскыт тыаһын олох харыстаамаҥ диэн уонна биһиги ытыспыт тыаһын бүгүн бэлэхтээбит үҥкүүлэригэр махтаныаҕыҥ ытыспыт тыаһынан. Онуттан этиллибитин курдук күрэх аата күрэх, кыайыылаах хайаан даҕаны баар буолуохтаах, онуттан хотторуу хомолтото диэн эмиэ биллэр дьыала буоллаҕа дии. Бүгүн бу полуфинал эбэтэр финалга киириэн иннинэ киириэх иннинээҕи биэрии күрэх олус бэккэ үчүгэйдик ааста уонуттан дьүүллүүр сүбэ финалга күүстээх, кыахтаах уонна кыайыыга көтөллөөх пааралары талла. Дьол курдук аан бастаан биһиги буоларын курдук дьүүллүүр сүбэ уопсай баалын экраҥҥа көрөбүт. Ол курдук, Кэскилэна Туприна Даниил Платонов 12, Кирилл Павлов Диана Петрова 14, Джулус Иванов Римма Григорьева 11, Вячеслав Горохов Ксения Потапова 15, Дарина Ноговицына Алексей Павлов 11. Олус үчүгэй ити курдук биһиги бу ытыс тыаһынан эҕэрдэлиибит финалга киирбит параларбытын Кэскилээнэ Туприна Данил Платонов, Кирилл Павлов, Диана Петрова, Вячеслав Горохов, Ксения Потапова. Дьэ уонна бу дьүүллүүр сүбэттэн 11 баалы ылбыт биһиги параларбыт Дьулус Иванов, Римма Григорьева уонна Дарина Ноговицынаны кытары Алексей Павлов 11 баалы уопсайа ыллылар. Дьэ, оннуттан бу бүгүн быһырыыга биһиэхэ кыттааччылар куоластаабаттар, кинилэр талбаттар. Дьэ, бу икки параттан салгыы финалга киирэллэри көрөөччүлэр куоластара быһаарыаҕа. Дьол курдук үгүһү элбэҕи этэ барбакка, күүттэрбэккэ, билигин бары экраны көрөбүт, көрөөччүлэртэн киирбит куолас тохтуу түһэбит, дьэ уонна күүтэбит. Кэскилэна Туприна, Даниил Платонов 190 куолас. Кирилл Павлов, Диана Петрова 326 куолас. Дьулус Иванов, Римма Григорьева 149 куолас. Вячеслав Горохов, Ксения Потапова 592 куолас. Дарина Ноговицына, Алексей Павлов 229 куолас. Дьэ, ити курдук биһиги параларбытыттан оттон саамай элбэх көрөөччү куолаһын ылбыт 229 куолаһы ылан Дарина Ноговицына уонна Алексей Павлов салгыы финалга киирэллэр. Ытыс тыаһынан атаарабыт. Дьэ, Римма уонна Дьулус Пожалуйста. Бастан туран олус долгутуулаах туох диэххэ махтанабыт барыларыгар уонна Риммаҕа махтал тулуйан миигин кытта дьарыктаммытыгар онутан чахчы кыһылаах дии бу маннык кэлэн баран холобура бу иннинэ арый барбыппыт эбит буолар киһи иһин сынньана эбитэ буолуо дии антон финалга бары баар буолуохтаахпыт оччоҕуна эмиэ тугу эрэ бэлэмниэхпитин наада буолар а то оҕо повтор буолар ото мин үҥкүүт быһыытынан чахчы хайаабатым та хайаабатым буолуо да үҥкүү миэхэ ыарахан эбит сөп ол иһин үҥкүү үҥкүүлээх проект бу. Үҥкүүһүттэри олох миэхэ атыннык көһүннүлэр үҥкүүһүттэр диэн этиэхпин баҕарабын. Сыралаах үлэ, ити счет ааҕыахха наада, хайыахха наада. Интрада көрөргө буолуо дии. Бары үчүгэй хайыыллар мин олох туора тэбэр дьон диye курдук сүүстэ бэлэмнииллэр хайыылар иһин наһаа ыараханнык миэхэ бу үҥкүү бэрилиннэ. Онутун барыларыгар махтал. Ийэбэр уонна бу балтыларбар эмиэ махтанабын. Наһаа үчүгдүк кинилэр олох наара өйүүллэр. Андаара, Василиана уонна мама. Ийэм, эйиэхэ, эйиэхэ махтал. Онутон биир дойдулаахтарбар эмиэ махтал намнарга. Аҕабар эҕэрдэ эмиэ көрөр онно мэлдьи хас биирдии эфиргэнтэн голосовой ыытар, олох үстүү мүнүүтэлээх онно туох баар замечательный барытын этэр. Онтон иһин биир мэлдьи хайҕыыр онон махтал баргытыгар. Онтон үлэлиэхпит наада манна ким биирдии проект была диэн киһи холобура депрессияҕа стресскэ барар туох буолуохтаах диэн Улахан махтал маннык куратор бар Алена Гаврильевнаҕа ыҥырбытыгар колледжтары көрдөрөн манна үҥкүүлээбэтэҕим ынырык ыраатта чиэһинэ тимсииним кырдьык олох хайаан хаалбыт эбит хаалан хаалбыт эбит. Улаханнык махтаныахпын баҕарабын дьоннорбор. Бу проекка уопсайынан хайдах сөбүлэспиккиний диэбиттэрэ. Аны ийэбэр привет тиэрдээри биир эфир эрэ буолуом диэн анаабытым. Онда буолларыттан полуфиналга тиийдим. Ынырык улахан чиэс, Дьулуска махтал, Дьулустуун күнээйи көрсүһэн да дьарыктанарбыт чой баай кэмнэр ааһан астылар. Оҕолор кытары билсиһэн, дьоннорбор улахан это привет. Үлэлиир автошкола бар, автоэксперт, коллегаларбар ынырык улахан махтал, аймахтарбар, көрөөччүлэргэ биһиэхэ ыалдьар уонна дьоннорбутугар улахан-улахан махтал. Олус үчүгэй дьиэти курдук бу ытыс тыаһа эһиэхэ Римма, Дьулус эһиэхэ эрэ ананар бу. Уоннаттан баһаалыста биһиги кыттааччыларбытын, паараларбытын ыҥырабыт. Манна киирэн биһиги оттон кыттааччыларбытын атаараллар. Ол курдук дьэ, бу көрөөччүлэр да куоластарынан ылан көрүөххэ, бүгүн Дьааҥы улууһуттан олох көһөн кэлэн, ыалай делегациянан кэлэн бэйэлэрин уолларыгар ыадьаннар, Барыта 592 600 кэриҥэ куолас киирдэ. Олус үчүгэй. Дьэ бу курдукка субуота ахсын бэйэҕит оҕолоргутугар, кыттааччыларбытыгар ыалдьан куоластыыргытын умнумаҥ. Хас биирдии куолас бу биһиги кыттааччыларбытыгар олус суолталаах. Уонна маны этэн туран, бүгүн кытаанах дьүллүүр сүбэбитигэр махтанабыт. Ол курдук Сияна Айхал Дойду Рязанскай, Станислав Степанов. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл хатылаан этиэ этибит аныгыскы эфиргэ бу кэлэр субуотаҕа киэһэ сэттэ чаастан аһаҕас эфиргэ финалга көрсөбүт. Финалга бар буолуохтара Кэскилээнэ Даниил, Кирилл Диана, Вячеслав Ксения уонна Дарина Алексей. Олус үчүгэй астык эфир ааста. Биһиги манан барыларыгар махтанабыт бүгүн кэлэн ырыа бэлэхтээбит артыыстарбытыгар уонна кыттааччыларбытыгар Римма Григорьева, Дьулус Иванов уонна Уонна ону этэн тураммыт аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Үҥкүүлэ, үҥкүүлэ, тохтомо, үҥкүүлэ, үҥкүүлэ.